Кыз менен танышып, телефон аша һөйләшеп, осрашырга яраймы? Гаилә кору өчен. Кардашлар, бу бик дөйөм һорау. Мөмкинме кыз менен танышырга өйләнерсең дигән һымар инде. Бу һүзләрдән бер нимә лә барыбер аңлашылмай һәм нисектер күз алдына килтереп булмай. Мәсәлән, кыз менен телефон аша һөйләшергә буламы? Шунда ук минең тагы ла әллә нисә һорау туа был кешегә карата. Нисек һез шылтыратышаһығыҙ? Мәсәлән, ул өйдә бер үзе, һин дә бер үзеңме? Яки эргәһендә атаһы утырамы, юкмы? Атаһы булмаһа, бәлки берәй ахирәте утыралыр. Һәм кыскаһы шуның һымак һорауҙар. Икенсенән, һеҙ нимә тураһында һөйләшәһегеҙ? Һәм күпме һөйләшәһегеҙ? Бәлки, мәсәлән, берәй кешегә әйтһәк, әйе, һин һөйләшә алаң, ҡәрҙәш, теге эргәһендә, ләкин ҡустыһы булһын, йә ағаһы булһын тип бит. Без белмәйбеҙ, бәлки, хатта ағаһы булған ваҡытта ла 2-3-4 сәғәткә һуҙылып китер шул һөйләшеү. Файҙаһыҙ һөйләшеү тип әйтергә була инде ул. Тегенәй көлкө, ниндәйҙер шундай юмор һымағыраҡ бит ул. Бөтөн шарттарҙы ҡарар кәрәк бит инде. Шунан осрашырға яраймы? Ул ислам динендә әгәр өйләнергә теләгән ир менән ҡатын булһа, уларҙың осрашыуҙары ла билдәле шарттар менән була. Бының нескәлектәре күп. Шуға бындай һорау ҡыҫҡаса асып бирмәй һәм аңлашылмай. Нисек һөйләшәләр, нисек һөйләшәсәктәр, нисек унда осрашасаҡтар? Ҡыҫҡаһы, нисек кенә танышмаһағыҙ ҙа, ҡәрҙәштәр, нисек кенә һөйләшмәһәгеҙ ҙә, нимә тураһында һөйләшәгеҙ ҙә, былар бөтәһе лә шәриғәт сиктәренең эсендә булырға тейеш. Шәриғәт боҙолорға тейеш түгел. Шәриғәтте боҙоу был мәсьәләләрҙә ул бик еңел эш, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Бәлки, һөйләшеп киткәндә тәүҙә әҙәпле генә итеп һөйләшеп китәләр ҙә, аҙаҡ теге һүҙ һуҙылып киткәс, бәлки шул сиктәрҙән сығып та китәләр ҙә. Шуға, ҡәрҙәштәр, теге өйләнеү ниәте менән ҡатын менән танышыу тураһында яҡшы итеп өйрәнегеҙ, уҡығыҙ. Шунан һуң ғына был эште башлағыҙ. Шәриғәт сиктәрен боҙмағыҙ.